Willkomme bei Auto Review X. Hüt nemmed mir üs extra viel Zitt für is Fahrzeug, wo seit Jahrzehnte die Oberklasse neu definiert und anno 2026 wieder zeigt, warum es als Benchmark gilt: die neue Mercedes-Benz S-Class 2026. Das isch nchid eifach nume e Luxuslimousine. Das isch e Vision vo der Zukunft, verpackt i Perfektion, Comfort und modernste Technologie. Scho bim erscht Blick uf d S-Class 2026 merkt mer, dass Mercedes jedes Detail überdacht hat. S Design isch no cleaner, no edler und gleichzeitig kraftvoller worde. Die Proportionen sind perfekt ausbalanciert, die lange Motorhaube, die elegante Seitenlinie und s fließend Heck vermitteln sofort Autorität. Die neue Lichtsignatur vorn und hin sorgt nchid nume für Wiedererkennung, sondern o für bessere Sicht und mehr Sicherheit. Tag oder Nacht, die S-Class isch immer präsent. Im Innenraum beginnt e ganz andere Welt. Sobald die Tür zugeit, wird der Lärm vo der Aussenwelt praktisch ausgelöscht. Der Innenraum fühlt sich aa wie es luxuriöses Wohnzimmer. Hochwertiges Leder, feinste Holzarten, Metallakzente und perfekt verarbeitete Oberfläche machen klar: Das isch Oberklasse auf höchstem Niveau. Die Ambientebeleuchtig isch no variabler worde und passt sich der Stimmung, der Fahrmodi oder sogar der Musik aa. S neue MBUX System vo der neueste Generation isch es echtes Highlight. Es reagiert schneller, isch intelligenter und personalisierter als je zuvor. Die Sprachsteuerung versteht natürliche Sätze und lernt deine Gewohnheiten. Ob Navigation, Klima, Sitzmassage oder Musik, alles funktioniert intuitiv. Die riesige OLED-Displays sind gestochen scharf und übersichtlich, ohne überfordernd z wirke. Für die Passagiere empfand ich die S-Class 2026 e Traum. Besonders in der Langversion fühlt mer sich wie i er First-Class Cabin. Elektrisch verstellbare Komfortsitz mit Massage-, Heiz- und Kühlungsfunktion, individuelle Bildschirme, hochwertige Kopfhörer und sogar Wellnessprogramm machen jede Fahrt zum Erlebnis. Für Geschäftsleute, Politiker oder Chauffeurfahrzeuge ist das Auto praktisch unschlagbar. Unter der Haube zeigt Mercedes, dass Luxus und Leistung perfekt zusammengehören. Die 2026er S-Class setzt auf moderne Mild Hybrid und Plug-in Hybrid Antriebe, wo Kraft und Effizienz vereinen. Die Beschleunigung ist ruhig, kraftvoll und extrem souverän. Kei Hektik, kei Stress, nume pure Kontrolle. S Getriebe schaltet butterweich, und die Leistungsentfaltung passt perfekt zum Charakter vom Auto. Die Fahrkomfort isch eifach beeindruckend. Die neueste Generation vo der Luftfederung scannt die Strasse im Voraus und passt sich in Echtzeit aa. Schlaglöcher, Bodenwelle oder unebene Strasse, mer spürt fast nüt mehr. Gleichzeitig sorgt die aktive Hinterachslenkung dafür, dass sich die grosse Limousine überraschend wendig anfühlt, vor allem i der Stadt oder bim Parkiere. In Sache Sicherheit setzt die Mercedes-Benz S-Class 2026 erneut Maßstäbe. Modernste Assistenzsysteme unterstützen den Fahrer permanent. Teilautonomes Fahren auf der Autobahn, aktive Spurhalteassistent, Notbremsassistent, Querverkehrüberwachung und intelligente Kollisionsvermeidung machen s Fahren entspannter und sicherer. Das Auto denkt mit und reagiert, bevor es kritisch wird. Technologisch ist die S-Class 2026 e rollendes Hightech-Zentrum. Over-the-Air Updates halten s System immer aktuell, neue Funktionen chine nachträglich freigeschaltet worde. Die Vernetzung mit Smartphone, Smart Home und digitale Dienste funktioniert nahtlos. Alles ist darauf ausgelegt, dis Liebe einfacher und komfortabler z mache. O s Thema Nachhaltigkeit nimmt Mercedes ernst. Mehr recyceltes Material im Innenraum, Effizientere Motoren und optimierte Produktionsprozesse zeigen, dass moderner Luxus auch Verantwortung bewusst. Die Plug-in-Hybrid-Version ermöglicht sogar lokal emissionsfreies Fahren im Alltag, ideal für Stadt und Kurzstrecken. Wenn mer äle zesamefasst, denn isch die Mercedes-Benz S-Class 2026 viel mehr als nume es Auto. Sie isch es Symbol für Fortschritt, für Innovation und für zeitlose Eleganz. Sie zeigt, wie Luxus i der modernen Welt ausgsieht cha. Ohne Komfort, Leistung oder Sicherheit z kompromittiere. Das isch Auto Review X. Unsere ehrliche Meinung isch klar. Die S-Class 2026 bleibt der unangefochtene Maßstab i der Luxusklasse. Wenn dir so Premium Reviews gfälle, denn vergiss nchid z liken, z abonnieren und s Video z teile. Mir gsehn us im nächsten Video, nur bei Auto Review X.